Volisi nĩmaũngamĩie ũnyuvani wa nzama ĩĩ nzaũ. Boni Mũtĩsya nũkũsĩĩe ũnyuvani ũũ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Yu ve na thambũ kũkonany'a ũtongoi wa sivitalĩ wa Level 3 vaa Kyelenĩ Matũngũlũ, ĩtina wa ũsakũani mweũ kũtwaĩĩw'a o vala ene nthĩ amwe meleanĩte na ũsakũani ũũ. Kwĩanana na Virginia Nzaũ nĩ kana nzama ĩla yasakũwa yĩkwatĩwa kũkĩlangya maũndũ ma sivitalĩ ĩno, na ve vata wa mwene nthĩ kũkwatĩanĩa na nzama ĩno nĩ kana maũndũ methĩwe maendee nesa. Nĩtwetha na ĩseso ya ũtũngĩlĩĩla ũsakũani wa nzama ya Kyelenĩ. Nzama ĩla yasakũĩtwe mbeenĩ nĩveethĩiwe na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ vaĩ na kaũ mwingĩ mũno, na weethĩa community members na opinion leaders mainetĩkĩla nzama ĩsu. Kwoou ũmũnthĩ twaĩĩsya ĩseso yĩu, o ĩseso ĩla twataĩĩsya nesa, tũatĩĩe mũtalatala ũla waĩlĩte, o na kau twĩnendeesya wendi wa kĩla mũndũ, nũndũ mayĩanĩe qualifications ila tũkwenda. Kĩla nĩkũlya ene nthĩ ma Kyelenĩ, nĩmakwate mbau komitii ĩla twasakũa, nĩ kana wĩsethĩa yasongya sivitalĩ ĩno to level ĩngĩ, level ĩla yaĩlĩte. Kĩngĩ ngwenda ũtangasĩa ene nthĩ ma Kyelenĩ nĩ kana sivitalĩ itũ nĩ nzeo, nĩ 24 hour facility, na iveti nĩsyaĩlĩte kũka ũtethekea vaa. Na ala methwa na thĩna, twĩna standby ambulance ĩtonya ũmatwaa Kangundo, vala matonya kũtethekea. Nake Joseph Munya, ũla wasakũwa ta mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, nĩwakũlya ene nthĩ matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte kavinda kala mamanya ve na mathĩna sivitalĩnĩ ĩno na kwĩvetana na kũlua nduuthĩ. Na nasakũwa ta nĩ chairman, and the entire committee is still with me also. Ala angĩ masakũwa nũndũ wa tũtetheanĩsye. Ĩndĩ kyakwa nĩ kwasya, tũyii tũkeke nesa komitii, tũikatate ũlekanĩlya mawĩa. Tũthi tũkakwatĩanĩe mawĩa nĩ kana senta ĩno tũmyũkĩlye kuma vala ĩvikĩte, ĩ wĩse kwĩthĩa nĩyatw'ĩka o senta nenange, tondũ nĩ level 3. Tĩkamĩvikya level 4, nasya nĩteeka health center ĩno, namo nĩmatũkwate mbau. Ĩ, tĩikathi tĩkavũanae na kũu kelele mbingĩ, wesa kwona ũndũ wathũka, enda wĩkw'a mbone ta ninyie ta chairman, kana wone another committee member, ĩndĩ ũkamũtavya kana ve vandũ vatakeũthi nesa. Na ĩndĩ vatw'ĩka vaiendaa nesa, tĩithengeanĩa tũke tũiseũvya, nũndũ ĩ kelele kana kũkita, tatw'ĩka tĩkwatĩa wĩa wa kũkita, tĩisonga na tĩitonya ũvikya vandũ vau ĩvikĩte, ĩtonya ũkwamĩa o vau tondũ tĩi na ngwatanĩo. Anaweza kuwa ako na makosa na apeane sababu. O ĩngĩ ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩvundĩsya kũatĩĩa mĩao kavindanĩ kala mekwenda maũtongoi kĩvathũkany'o na kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yalanĩtw'e. Ta nĩ wa kĩsio kĩĩ, na nĩkalĩte vaa o mũno, community ve amwe katĩ witũ matekwendeeaw'a nĩ kĩla kĩendee. Kwoou nĩ urge, nĩkũlya community twĩvundĩsye kũatĩĩa mĩao nũndũ twĩ ungu wa serikali, na ala mokie ũmũnthĩ metũmĩtwe nĩ serikali. Na tĩkevundĩsya kwĩthukĩanĩsya na twĩatĩĩa mĩtalatala, regulations ila inenganĩtwe, maũndũ kwitũ metha me laisi. Kwoou community, ithyĩ yu andũ ala twĩkalaa kĩsionĩ kĩĩ, tĩkevundĩsya kũatĩĩa mĩao na tũyĩka ũndũ ũla waĩlĩte, wĩthĩa maũndũ me laisi kwitũ. Ũsakũani nĩwathelaa na ve ala matanendeew'a. Kwoou tũvoya nĩ kana twĩtĩkĩle o kĩla kĩvo nĩ kana sivitalĩ yĩendee na mbee. Sivitalĩ ũũ nũla ũthũkũmaa ene aingĩ kuma isio kĩvathũkany'o. Nzama ĩla yasakũa na kũsisya kana maũndũ nĩmekwaĩlanga. Ndiripotea Boni Mũtĩsya. Twĩtanĩsye na maũvoo asu ma ũima wa mwĩĩ, nenda kũnengelelya maũvoo makonetye ũteti. Archbishop wa kanisa wa ABC, Timothy Ndambuki, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa National Church Council of Kenya, nĩwakũlya ndongoi sya Ũkambanĩ ila syĩ na ũthũ wa kĩũteti ikwatane ĩvindanĩ yĩĩ ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2022 ũthengee. Timothy enda ndongoi ii ikwatane na kũthũkũma vamwe, ũneeni ũla ũkwĩthĩwa wĩw'anana na ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Wangilu kana ndongoi sya Ũkamba nĩsyaĩlĩte kũkwatana kethĩwa nĩsyĩkwenda kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka ũsu twendete wa 2022. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũnenga ngewa ĩno ya ũteti. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makanisa, NCCK, na ũla Kũatĩanĩa, ndaelesya kana ngwatanĩo nĩyo ĩkaũthothea ũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Na ũũ nĩw'o kw'o president ũnamatavisye. President aliongea vizuri sana, akasema juu ya kiburi ya uongozi wa Ukambani, akaongea juu ya mgawanyiko wa viongozi wetu hapa, akaongea juu ya masengenyo, na masengenyo kutajwa kwa viongozi wenye tunawategemea. Ole wetu. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa wĩtano ta ũsu ũnaumĩtw'e nĩ ngavana wa Kitui, Mwandu Charity Ngilu, na ũla onake ũnakũlĩtye vethĩwa na ngwatanĩo ya kĩũteti nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na ũsindi. Yu ũtongoi ũla kwenda nusu, na tũeke kũassume ũtongoi, o na kau naneena, nĩw'e kamũndũ kangĩ keũndĩsa. Kathesi ka mũndũ ka vati. Ai, koĩlĩsa waumye, ndĩsĩka. Ndĩsĩka mwa. Na nũndũ ĩka MBC, nĩmũtavya ũndũ kana isi. Anongamia atavye mũndũ wa news. Amwĩa, Archbishop Ndambuki ti Archbishop wakwa. Nũndũ wa ndeto ila inaneenee wote. Inyuĩ mũnasĩpi? Ve amwe masĩsĩ. Nĩngũmũtavya ũndũ ĩnaisye mũikasyaie mũtesi. Ũndũ wa mbee, Akamba, ithyĩ twovete mathũku. Andĩka point number 1. Nĩũmũnenga summary. Akamba twovete mathũku kĩsiasa. O ĩngĩ Bishop ndaneena nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, nĩwakũlya atongoi ala maketha mayũkĩtĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o syĩvo ivĩla sya ũngavana, kwĩtha mayũkĩtĩa mũno maũndũ ma ũkwati na viasala, nĩ kana kũtangĩĩa mbaĩ ya Mũkamba kumana na kĩla wakĩta ũkombo kuma kwa mbaĩ ila ingĩ. Lakini katika siasa ya Ukambani, mimi ningetaka hata yule gavana ataingia Kitui, Machakos, Makueni, na ile party, hata kama ni hii yetu ama ni ingine inakuja, kama mtu ataingia ambaye hawezi kuangazia mambo ya South Eastern Kenya Economic Bloc, hiyo mimi kwangu, hiyo ndio agenda, kwa sababu hiyo ndio itatukomboa sisi kuwa watumwa wa counties zile zingine. Daniel Mwongela. Maũvoo asu ma Daniel Mwongela kuma kauntinĩ ya Masakũ menenga mwanya wa kũnyw'a kĩw'ũ vaini. Nĩnzyokethetye na maũvoo kauta. Tweet @MũtongoiTVKE, Director Mwema, hashtag Vilingi wa Maũvoo, 23915. Ũtũmani waku nĩngũsoma. Twĩthĩane ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa. Tutashindwa na huyu mtu. Mahasla. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. Kalonzo will not run alone. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu, tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi. I would be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Unaanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Wĩa ũũ wa saa syonthe nĩ kwĩvanga atĩ tĩĩvanga nĩ kana tũsinde Ruto. Tĩĩvanga nĩ kana tũvingĩe Ruto. Itafanywa namna gani? Tĩĩvanga tĩkĩ kĩndũ kĩu kĩongela Ruto nguma. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Honoring of NASA commitment has not been done. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema NASA imekwisha, haijakwisha. Ngeetya kĩvĩla nĩtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Inyw'ĩ aũme, a Mũtũa, a Mheshimiwa Kĩvũtha Kĩbwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩthyoka, twĩthi twĩthyoka mwĩone. Kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise, o namo ũkamona vaa ĩtina. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩsĩ ngunga sya Kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Kyũlũ simanyĩka nthĩ yonthe, na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa 3 kana 4. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Pasi, nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. Nĩwĩsĩ nĩkũka ngalika mindo, ngalika livuti o vaa Masakũ. Na ngĩlika nthĩnĩ nalikaa mũtumĩa ũngĩ. Na tambatĩte u, ya kelĩ ngolova, anaumĩa vau na atia suvya. Mũndũ mũka nake atonyelela livuti yevinga, twambata. Wĩthĩ nĩwĩsĩ. Ko mwa akatata ũngũnĩa kĩswe bwana bibi nĩkw'a kĩ? Nĩkw'a kĩ? Twĩthae na tavu twalĩsa livuti. Kũkwata Skiza tune ya lift, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600245 na ũitũma kwa 811. Ngelelyo vilingi wa maũvoo, David Obonyo, komishona mweũ wa makundi kana cooperatives vaa Kenya, nĩwaasya kana silikalĩ ndĩtĩkĩla ũlũsani kana ũũngamĩi mũthũku wa makundi ikundi ya National Police Sacco. Kwĩanana na Obonyo, National Police Sacco nĩkwatĩanĩa na mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani vaa Kenya wa EACC kũkunĩkĩla kana ve syĩko sya ũlũsani kana ũthũku nthĩnĩ wa ikundi ya National Police Sacco nĩ kenda yĩthĩwe yĩ mbaĩlu. Komishona mweũ wa ngwatanĩo sya ikundi vaa nthĩ ya Kenya, David Obonyo, nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nĩyĩvotoete kavyũ kũlĩ kũkita maũndũ ma ũlũsani na syĩko sya ũtũmĩa malĩ ya ikundi nzĩanĩ ila itaĩlĩte. Naelesya kana yu nĩmeũkwatĩanĩa na mũvĩa wa EACC nĩ kana kũmina ũlũsani ũsu. There are any officials who are culpable, then we can move ahead and even attach and recover the money from wherever they have invested the money. Right now, that's why we felt that we need to engage the EACC to find their own. The other issue is through their savings, they are able to access some loans and advances from SACCOs. And most SACCOs in Kenya now, they are giving loans to a tune of up to three times of what you have saved. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo sya ikundi sya volisi, David Sowelo, ũla waetha ndaneena na andĩki ĩtina wa ũmbano ũla woombanie atongoi kĩvathũkany'o ma ngwatanĩo sya ikundi. Police SACCO is one of our best SACCO we have in the country, which has really embraced good governance, and they have quite a substantial membership of over 70,000. Saving 22 million. Daniela ũla wĩ vaa Ũkamba wa Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonge na mbee, mũmbunge wa Kangundo Fabian Muli nĩwakũlya ene nthĩ ala mena myaka 70 kũthi na mbee matakwata ilovia sya ũsee meyumĩlye kũkwata ilovia ii. Fabian easya kana mo ma asee aa nĩmakũlaw'a manengane ivandĩ syoo, lakini maĩthwa maikĩa mayona ta mekwandĩkĩthw'a nthĩnĩ wa syama sya ũteti. Fabian nĩwakũlya ala matetheesya amwaitũ na anau aa kwĩyandĩkĩthya maikamakenge kana kũmavena ilovia. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtũnengelelya ngewa ĩno. Ĩla mĩthenya yaendaga na twakũa, nĩtwĩthĩawa tũyenda maũtethyo kwa nzĩa nyingĩ, kwĩvo kũkwata ilovia ila inengawe ala mavikĩte myaka 70 kuma kwĩ silikalĩ. Amwe nĩmanyungunyĩasya kũlea kũkwata ilovia ii, na yu mũyumbe wa Kangundo Fabian Muli nĩwamakũlya ala mateyandĩkĩthye kũkwata ilovia ii meyumĩlye na kwĩyandĩkĩthya, namo ala matakwataa ilovia ii mayumĩlya na kũtetheew'a kũatĩĩa malea ũkwata nĩkĩ. Andũ ma Kangundo, makũlyo ala meũkũlw'a kana ve andũ tũnaisye kana nĩtũ need kwĩka audit. Nĩtĩsĩ kana mũndũ ũla wavikie myaka 70 nĩwaĩlĩte ethĩwe aikwata benefit sya social welfare sya serikali, kana mbesa ila syĩvawa sya andũ ala twasyaa sya andũ akũũ. Nĩtũnatũmanie isionĩ nũndũ Kangundo yitũ tũitembea tĩw'a ve andũ me myaka 70 na mayĩvawa mbesa syoo, kana tĩw'a ve andũ ma registiwe maĩvwa mwaka ũmwe lakini maikwataa mbesa syoo. Ala makĩaa kũnengane ivandĩ syoo kwĩyandĩkĩthya kũkwata ilovia ii namo nĩmakũlw'a maikĩĩthe na wia na kũĩkĩĩthw'a kana ũũ ti ũteti wĩthĩawa ũendee ĩndĩ nĩ kwenda kũmatethya. Kwoou ketha nĩwĩsĩ nĩwavikie myaka 70, weetwe kĩvandĩ kyaku kwa assistant chief, kana weetwe kyũkĩte ovisinĩ kwitũ, ndũkakengwe nĩ mũndũ wĩwae kyũkĩte ũkũna kula, kana wĩwae kyũkĩte ũregister kyamanĩ. Vai syama tũkwasya syũregistiwa yu. Ĩvinda ya siasa yavika tĩkakũna siasa. Kĩla tĩende yu tĩende na ũthũkũma, nũndũ andũ maitũ onthe ala mavikĩte 70 years, serikali ya Kenya yanenganie budget ya 30 billion. Kĩla mũndũ w'onthe 70 years aĩle ĩkwata mbesa isu. Na nĩkyo tũsyokie isionĩ sitũ, tũrepresent andũ ala matũandĩkĩte, twose masyĩtwa moo, na tĩitwaa nginya makĩva ma national, tũkũlye andũ aa nĩmavikie myaka 70 maĩmawa kwĩvwa nĩkĩ? Kana tũkũlye mũndũ aĩvwe myei ĩtatũ mbesa syake syaendie nakũ? Kwoou mbaitũ, asyai maitũ, mũikethe na wia, mũyĩtw'a ivandĩ syenyu, mwĩwa siũsisya payment syenyu sya social welfare. Namo amũika o vamwe na ala matetheeasya aa akũũ kũkwata ilovia ii nĩmatũmĩaa nzĩa sya ũseleke na kũmakenga na kwĩsa ũvikĩĩa kũmavena, na yu nĩmakanw'a kwĩvetana na syĩko ta ii na kũendeea na kũtethya aa akũũ ta asyai moo. Ithyĩ ta andũ ma mũika kana andũ ala twĩ isionĩ, ketha nĩwĩsĩ ũsũe waku kana inyia waku nũvikĩte myaka ya ndatonya kwosa mbesa syake simũnĩ, kana ndatonya kwĩtwaa kũĩva mbesa, ketha nĩwĩsĩ inyia waku nĩwamũlatĩlya mbesa, twĩthe twĩ na ngoo ntheu nĩ kana tũkwate o ũathimo kuma kũla kwĩ asyai maitũ. Nĩtũũtavw'a kana kwĩ andũ manaendie manosa mbesa. Twĩthe tũitetheesya asyai. Mũnene wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩwakũlya amũika mevetangane na mĩtuo ĩla ĩtonya kũothothea ithokoo ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya ĩendee kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2022. Aineena kĩkalonĩ kya amũika kya Umoja Youth Group kuma kĩsionĩ kya Maweni sub-kaũntĩnĩ ya Nyali, kaũntĩnĩ ya Mombasa, Oguna nĩwakũlya amũika maikakengwe nĩ ateti nĩ kenda mamakũnĩe kula, ĩndĩ makũnĩe ateti ala matonya kũmatethya. Angela Musee eĩ kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsye ngewa ĩno. Aineena na kĩkundi kya amũika kya Umoja Youth Group kuma kĩsionĩ kya Maweni ĩla ĩ sub-kaũntĩnĩ ya Nyali, mũneeni wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩwakũlya amũika aa mavikĩe kwĩsianĩa na syĩko ila itonya kũothothea nduuthĩ na kũete ũvungũlu wa mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yelekele ũsakũaninĩ mwakanĩ ũkĩte. Ili tuweze kupata faida ya miradi hii yote, ni kwamba tuzingatie amani. Sote tuzingatie amani, kwa sababu pasipo na amani hakuna maendeleo. Nasema hivi kwa sababu sote tunajua kile ambacho nagusia. Kwa hivyo wakati huo ukifika wa uchaguzi, wala si mbali, itakuwa ni wewe mwenyewe kujiamulia, ungependa kupiga kura kwa hisia ama kwa maneno ambazo hazina msingi wote, ama utapiga kura kwa upande wa maendeleo. O ĩngĩ, Oguna nĩwakũlya amũika aa mekavikĩĩe kũkengwa nĩ ateti kwa kũnengwa mbesa nĩ kana kũthua nduuthĩ kana kũmakũnĩa kula, aimakũlya mavikĩe kwĩthĩwa me na ũĩ nĩ kana kũkũna kula na kũsakũa atongoi ala matonya kũete maendeeo isionĩ. Nimegusia kuhusu shilingi 200 wakati wa uchaguzi. Kuna wakati pia kutokuwa na fujo, huenda kukawa kuna fujo, kwa sababu kwa kufikia wakati huu, hata kuna watu ambao tayari wanaweza kuwa na wasiwasi kwamba sijui uchaguzi utakuwa vipi mwaka ujao. Tunaelewa sote kwamba maendeleo yoyote hayawezi patikana pasipo na nini? Pasipo na amani. Lazima amani iwepo, utulivu uwepo, ndio watu waweze kupata maendeleo. Serikali yetu kwa wakati huu inaangazia kitu kimoja tu ambacho ni cha msingi. Kile ambacho serikali inaangazia kwa wakati huu ni maendeleo. Kavindanĩ kau nĩwakũlya amũika mavikĩe kwĩyandĩkĩthya na kwĩtya mbesa kwĩ silikalĩ nĩ kana kwĩyenda viasala ta nzĩa Pesa zipo, zinatembea. Yaani, katika maisha siku hizi, pesa inalia tu, inatafuta watu kuipanguzia machozi. Pesa inalia kila sehemu. Ukigeuka kushoto, kuna hela, Uwezo Fund. Kulia, kuna KYEOP. Nyuma, kuna sijui gani. Ama vipi jamani? Yaani, pesa inakutafuta hata mlangoni wapo umefunga. Zamani, nafikiri sasa labda mama Rhoda ataelewa. Na wale ambao ni kidogo wazee kama sisi. Ni kwamba unapoenda kutafuta mkopo kwa bank, unaulizwa vitu vingi mno. Si cheti ya gari, sijui ya shamba, ya nini. Yaani, hungeweza kupata mkopo. Lakini siku hizi, bank wanakuja wapi? Kuja nyumbani, hata nakupigia simu, nakuomba, "Tafadhali njoo uchukue." Ngĩlivoti ya Vilingi. Amanyĩw'a 167 nĩmatethekie na ũtethyo wa Wings to Fly, ĩla ya 12 na Elimu Scholarship Program mwaka wa kelĩ. Amanyĩw'a aa ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kĩũkwati nĩmeũtetheka na ndĩvi ya masomo kana fees, mũvaka kĩlasi kya form 4, mavuku, mbesa sya kũĩva ngalĩ kũthi sukulu, na mbesa sya kũtũmĩa kana pocket money. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kiambu, Joyce Ngugi, nũkathĩĩe ĩtambya ĩĩ ayasya kana silikalĩ ya mũtiũko nĩsyĩkasĩte kũĩkĩĩthya syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩte na ũkwati mwĩanĩu nĩsyakwata ũtethyo kwĩana na kũendeea na masomo. So this is a great opportunity. You need to grab it, you run with it, go and excel in academics and also in sports, because it has been mentioned, you might be having another potential that you have. In sports, go and unlock that potential. It might take you to another level. But as you go out there, you have to balance academics and also sports, so that you also don't go because you are talented and you are skilled and you are bright, and then you're always in football, you are in basketball, and then you don't take care of the other side. Remember, as you cross, we shall be seeking to see how you have performed. We shall be asking you to give us your report form. We shall be sitting with you, and you'll be taking us through why maybe you're not doing well. Where you are doing well, we'll be appreciating, because it's always important to appreciate when you do well. The schools you are going to, you are going to meet with also other students, some of them with very high marks. Very high marks. They came to school with high marks, but I think it was demonstrated here. You can go to secondary with 170 or 280. You fight somebody with 420 marks, but it is all with you. It is the decision that you make. We have so many influences and so many talks and so many things that influences our thinking as young students. I know even when you are going to Form 1, maybe you have brothers, or you hear along the society others saying you finish school but there are no jobs. And it has been the song of the country, there are no jobs. But I want to tell you today, jobs are there. It only depends on your attitude. And after applying, I was called for the interview. They interviewed me and I went home with hopes that I'm going to be taken. When they came to home visiting, they saw how we stayed at home, wakaona changamoto yenye tunapitia huko. Mimi nilikuwa naishi na grandpa wangu in a single room in Pilot. Kwa tunapitia mashida juu my grandpa is just a cleaner in Pastoral Center na ange cater for my school fees. So I applied and luckily I got the scholarship. Yĩ mwanya ya Kathonzweni Ward Football Tournament ĩla yambĩĩe mũthenyanĩ wa Wakana nĩyathela ũmũnthĩ na ĩthaũ katĩ wa timu ya Kathamboni na Kavumbu kĩwanzanĩ kya Kathonzweni Playgrounds. Mathaũ aa maetete vamwe timu 21. kuma wadinĩ ya Kathonzweni na wadinĩ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũthokie mathaũnĩ aa na atũmbanĩsye ngewa ĩno. Timu wa Kathambo nĩmo asindi ma tournament yĩ mwanya ya ward ya Kathonzweni, na ĩla ĩnombanĩtw'e nĩ ikundi ya mũika ungu wa ndongoi Kennedy Maneno. Kathambo makima Kavumbu ngoli 3 kwa ĩtumbĩ nthĩnĩ wa kĩwanza kya Kathonzweni Playground. Tournament ĩĩ nĩla ĩnakomanĩtye timu mbau sya mũvĩla wa ĩthaũ ya maaũ sya ward ĩno ya Kathonzweni yambĩĩie Wakana kyumwa kĩĩ ungu wa walany'o wa ndongoi Kennedy Maneno na Wavinya Nzyoka, na vala kĩeleelo kĩnene kĩnaĩ kya kũmina wongeleku wa kũkua mavu kwa eĩtu ma ũkũũ mũnini. Aũme ma mũika nĩmatililwe ĩtina, na nũndũ wa ĩvinda yĩĩ ya COVID-19, kwĩthĩĩtwe kwĩna thĩna wa eĩtu kũkwata mavu me sukulu, twĩlĩtu twitũ twa primary na secondary school, na ona colleges. Na ta nĩ kĩlionĩ kĩu kya eĩtu, nĩenda kwasya kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo mũno kĩendeew'e nĩ Mheshimiwa, na nũkie kũkĩkĩa mũkazo kana twendee na kwĩa aũme, nũndũ eĩtu mayĩyĩitavasya, eĩtu mayĩnengaa ĩvu, manengawa ĩvu nĩ aũme. Na aũme maitũ twendee na ũmea matũtetheesye nĩ kana wĩthĩe eĩtu maitũ mayĩkwĩkwata ĩvu me sukulu, nĩ kana wĩthĩe future yoo nĩyĩthĩa yĩ nzeo, na mainakola sukulu nũndũ wa kũyũtwawa tene. Nthĩnĩ wa kambeini ĩno, ndongoi ya kũkĩlya mũika kana Youth Empowerment and Support vaa Kathonzweni Ken nũnũelesya ũndũ kambeini ĩno na ĩla ĩvatisĩtwe Zuia Mimba ya Mapema nĩũtethya mũika vaa wodinĩ ĩno ya Kathonzweni na isionĩ ila ingĩ. Nĩnookie na yĩsilya yĩĩ ya kwĩtha na mũvĩla ũũ, mathaũ aa ma mũvĩla kwa amũika maitũ ma Kathonzweni Ward, nĩ kenda nĩ engage amũika ma imwana, tũmavetange masyũkonĩ, tũmavetange nzĩanĩ sya soko, tũmavetange ku ĩtina wa soko, nĩ kenda wĩthĩe nĩmooka kũũ mathaũke na mayaĩlya mĩtuo yoo, nĩ kenda wĩthĩe nĩmatonya kwĩtha me andũ ma kũtengemea ũnĩ. Zuia Mimba za Mapema was the theme of the day. Twĩenda syana sya aũme syoona syana sya eĩtu, sima treat as their sisters. Amwe ma mũika ma timu ila inathaũkaa tournament ĩno. Yes, so far tumekuwa tu, games zimeanza Friday, zimeanza Thursday, Friday na leo ni Saturday yenye ni final. So leo tuna watch tu finali. Apparently timu yangu imetolewa semi final. Tunaangalia tu final. Mathaũ methĩtwe me maseo, timu yakwa yumĩiw'e semi finals. Nĩthaũkĩa Vital FC, na mathaũ methĩtwe me maseo vyũ. Pulisic, hakiri wapi? Kinangarewa. Vilingi wa maũvoo mesanĩ ya mathaũ kuma vaa ward ya Kathonzweni ĩla yĩ kauntinĩ ya Makueni, ndĩripotia nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma sport nĩmo motwete mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ndambĩte ũsemba nĩũkũlĩtye kana nĩtũũkwata ndongoi kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2021. Ũmbĩte mũsumbĩ nĩwawetie 2022 ũsumbĩ wa Kenya nĩ wa mbaĩ ingĩ, ti wa Ĩkũyũ kana Anandĩ. Kwoou ũla ũsũvĩa Kenya nĩ mũndũ wa moko nĩ Kyalo Mĩũmbũnĩ. Kwasyoka mbĩa Mũtongoi TV nĩ kasee kĩting'ĩ twaema ũkwatana twĩa twĩkũna wĩa wa mana, ndongoi sya Ũkamba ikwatane nĩ kana twose, twone nesa nĩ kasee kĩting'ĩ kuma Kajiado. Ũtũmani waku wa mũthya ũmbĩte yĩĩ no tũkwate ndongoi nzeo kethwa ve ngwatanĩo nĩ Urbanus Mũinde kuma Limuru. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kwa nzĩa ya meko, na mbokinya vaa nzanĩ nĩsyokethetye saa 3:30 ngũetee vilingi wa maũvoo. Tũkomane o vaa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.